Kāiga katoa e mamata mai i le aso nei, fakaʻapaʻapa atu. Mālō la kotou kātaki, ti mo le tausi o le temi felavei lenei o tatou. Kua tou toe fakatasi mai ki le tasi mai a emisio foʻou a Talatuku i Futuna nei. Ai la nei, e tou nofo nei loa i le fakolo o Vaisei, i le puleʻaga sau o Sigave. Ko nei loa Talatuku o le fakolo o Vaisei kāiga ka kotou mamata mai ki ai, ʻuluaki e tuku atu ai lenei fakafelavei na ʻuluaki fakasoko muʻa ki le potu fakaʻaliki o Satula, ʻaliki faʻu o Vaisei nei, tafito ala a fia ʻilo ki le kamataʻaga o le maʻua o lenei koloa fakaʻaliki o Satula, toe fakafelaʻaki ai mo la fia ʻilo ki ona isitolia malilie, ti mo leia lona maʻoniga kese i lona fenua lenei ko Vaisei. E sō atu ki ai kāiga e tou ano o fia ʻilo ki lenei kapela o Sagato Petelo Sanele, a leia ko le ulufaga o le fakolo lenei o Vaisei. Tafito ki le anoʻaga ala o fia ʻilo ki ni fakamatala mei le potu fakaʻaliki lenei o Seleu, ʻaliki tausi kakai o Vaisei nei, ki le fetuʻu na laga ai a le kapela, fakafelaʻaki ai ti mo ona gaʻoi ala na fakasoko ki ai, pe ko ā ona faigataʻaʻia, ti mo latou foki na poto tufugaʻia a le gaʻoi tapu lenei. Tou soko atu kāiga e tou ano loa o mamata ki le mataga fulumalie lenei o latou i Vaisei, a leia i le tanuma o le tagata ko Sikitaki, e tou aga ai o maʻua ona fakamatala ki ai mei le potu matuʻa lenei ko Soane Taumaki. Oki atu ai ia ka tou soko atu foki kāiga e kotou mamata mai ki lenei fakafelavei na fakasoko ki le potu matuʻa foki lenei o Maʻugateau Isaia, e tou masau tafito ai ki le maʻuiga kese o tagata Vaisei, a leia loa e kotou aga ai o maʻua a nei fakamatala a Isaia ki lona maʻuli mei le temi koi makeke ai, o kaku mai ai ki lenei lakaga kua gaegae ai. E oki ai ia kāiga kae tou toe soko atu ai foki i toe faigamalie ke tou toe fakafelavei ai kia latou foki ko le potu fafine, ti e i le faigamalie lenei e tou masau ai ki le maʻuiga o le fafine Vaisei mo le tupuna pe ko le tinana lenei ko Nofonofo Sefolosa, e tuku fuli atu ai kia kotou kāiga na fakamatala nei ki lona maʻuli mei lona makeke o kaku mai ai ki lona temi lenei kua gaegae ai, ti toe fakafelaʻaki ai foki mo la a gaʻoiʻaga fakafafine e toe faiva ki ai a Sefolosa. Ko le tasi mai fakafelavei kāiga e kotou toe maʻua mai foki, a lenei na fakasoko kia Vesilio Tanifa, ko uiga ti mo le meʻakai kese lenei e tou aga o maʻua fai foki i Vaisei, ko le fakasumoa, a leia e aga ia Vesilio Tanifa o fakasasa mai kia tatou a lona kamataʻaga o kaku ai ki lona fakaʻaogaʻi. E fakaʻokiʻoki atu ala fakafelavei a tatou kāiga, e tou fakatasi ai loa ti mo le potu matuʻa lenei o Atuvasa Meteliko, ko le fia masau tafito la uiga fai ti mo fasiga fakaaga ki le maʻuli o kakai Vaisei i le temi muʻa, fakafelaʻaki ai ti mo lenei a le temi foʻou kua tou nofo mai ki ai. Ti e ko le fakaʻokiʻoki malie atu kāiga o Talatuku o le fakolo o Vaisei, e kotou toe mamata mai ai ki le anoʻaga o le suamalie o lenei falau matuʻa o latou, o fakafelaʻaki ai ti mo le gā maka o lima foki na lotou toe aga o toe teuteuʻi mo fakaʻokiʻoki malie atu ai kāiga ala Talatuku o le fakolo lenei o latou i Vaisei. Ti e ko Talatuku o Vaisei nei kāiga, kotou mamata mai. Agi au nei ku kau alofa, ko lenei a fakamamaʻi loto. Agi au nei ku kau alofa, kua logo i o matou tino. Ua niu ala mo le kau aliki katoa. Kae a famu E matala ko le isitolia lenei e nofo ai lenei le aliki e kau aga o tau temi nei ko le isitolia e loa ai. Ka se kau aga o toʻo fakaloa, talie e matala na au mei mamaʻo, au ai, au ai, o kaku mai loa ki Sigave nei, o talu ai loa i Sigave nei. Ti e kau fakapoipoi ki le puleʻaga sautu i Agaifo, e se kau masau ki nofoʻaga Saʻatula mo le kau aliki aʻana i ʻAlo, e kau tuku ia faʻi ki fetaina i ʻAlo ki le touʻaga o fakakatoa. Ko le koga leia ka kau aga tuku fakatoʻetoʻe atu a le auʻaga i le nofo leia a matou i Vaisei nei, ko lenei loa Saʻatula kua nofo i Vaisei nei, ka ko ia la na au mei mamaʻo. E matala faʻi ki tatou i le isitolia leia, le seokalafia leia o le nofo leia o le atu fenua fuli na fakakakai mai ia le Oseania, tafito le atu motu o le Oseania, na au la mei Asia, Saute, Esite. Ti ko le kutuga leia na igoa ko le Faletolu, Saʻatula, Safeisau, Safeitoga, ko latou la na au mo le lotou kakai i lenā fakakakai mai o le Oseania. Ti ko le lotou kaku mai o nofo i Samoa. Mavae mei Samoa o au ki ʻUvea. Ti na lotou au mo le lotou temonio. Ko le igoa o le temonio lenā ko le tagata na sau ko Mataʻafa. Ti na fakatokatoka latou i ai ke muʻa mai le kau aliki la, Saʻatula mo Safeisau mo Safeitoga, kae muli mai ai. Ti na muʻa mai le kau aliki la o kaku mai ki Alofi o nofo i ai, ka na se toe kaku mai loa le lotou sau la. A leia na lotou igoa ko le temonio la, na liliu faʻi e ia i ʻUvea o ano ki Samoa, ko ia leia e masau ai Futuna nei ki le Faletolu, sala temonio, ta na liliu faʻi e ia i ʻUvea. Kaku mai ki ʻAlo, o lotou nofo i ʻAlo, ti aga faʻi pe la kupu na kau aga tuku atu, e se kau masau ki lotou nofo i ʻAlo. Ko le faʻi ka kau masau ki ai, ko leia lotou kaku mai ki Sigave nei. Na kaku mai latou ki Sigave nei, o tali e manafa i Sigave nei mo le kau aliki. Ti lotou talu ai loa o kaku mai ai ki lenei le aso la. Kae kau fakaʻapaʻapa lasi atu manafa kiate koe mo koe Tialetagi, ko ʻuluaki aliki a ia o Sigave nei, le kamataʻaga leia o Sigave nei. Ke kau fai atu saku kupu e tasi ki le isitolia leia o le Faletolu, ki le isitolia leia o Saʻatula la, i lona uluʻaga mai ki Sigave nei, o nofo mo koulua o kaku mai ai ki lenei a temi la. Ti ko ia kāiga katoa o Sigave nei e fakalogo mai, e kau fakaʻapaʻapa atu, e matala ko le isitolia o Sigave nei la e loa ai. Ko le ʻuluaki Sigave e kau aga toʻo atu ko Manafa tokotasi. Na sakinake Manafa ko le sau faʻi a ia o Sigave nei. Na i ai le aliki ikiiki na muli tautali saʻele i Manafa la, ko Tialetagi. Ko le gatoʻaga nā o aliki e lua o Sigave nei. Ko le ʻuluaki Sigave la ia. Lua mai o Sigave, ko Soko. Ko le ʻaloa lenā na au mei ʻAlo o fai lana gaʻoi malie i Sigave nei Manafa. Ti na aga a Manafa o fakakoloa, ti soli mo lona fenua, a leia o igoa ai ko Kaifakaʻulu. Ko le tolu a ia o aliki o Sigave nei. Ko le tolu o Sigave, kua tonu i Manafa, kua feʻauga le pule fakaaliki, kae fakanofo la a le sau. Ko ia leia ke pule. Felaveʻi lenā temi la mo le kaku mai leia a le Faletolu la, o tuʻu ai le fakanofo o le sau la, ko le kaku mai ia o le Faletolu, ta na i ai le velesaga na sapena mei ʻAlo o ʻaumai ki le Matapela la. Kae kaku mai lenā le velesaga la, kua nofo Saʻatula mo ona fetaina i Sigave nei mo Manafa, Kaifakaʻulu mo Tialetagi. Ti ko latou leia na aga o fakatalitali, o fakatalitali lenā le velesaga i le Matapela la. Talie matala faʻi ki tatou le isitolia o le Faletolu i ʻAlo. Na sakinake na lotou aga taʻui o lotou kafo i leia lotou i le taʻua leia le Matapela la. Ti na aga loa Manafa i lona fiafia i le gaʻoiʻaga na fai e le Faletolu, o fakakoloa a Saʻatula, ta kua tonu i te ia ke fakanofo le sau. Ti ko le ʻuluaki fakapale na soli e ia ki Saʻatula, Saʻatula ke sau i Sigave nei. Ti na fakafiti Saʻatula, ko ia le se sau. Ti na aga loa Manafa o soli le tuku maʻuli o Sigave nei, ko le kava muʻa o Sigave nei, ko Saʻatula. Mei ai o kaku mai ai ki lenei le aso la, ko le aliki muʻa e tasi o Sigave nei, ko Saʻatula. Soko mai a le isitolia o Sigave nei, fakanofo loa le sau i Sigave nei, i tonu leia a Manafa, kua feʻauga le pule fakaʻaliki, kua tonu ke i ai se sau. O fakanofo ai a Vanai, o felaveʻi ai mo le taʻua leia na fai i Vai, na ʻaumai e Niuliki, e fakasoko lena le taʻua la, kua i ai le sau o Sigave nei, ko Vanai, ko Niuliki mei ʻAlo. Ti e matala faʻi ki tatou fuli a le isitolia o lena le taʻua la, na lavā a Sigave. Ti ko le koiga lena o Sigave mo ʻAlo la na tuʻu la i Teveteve, mei lena le tuʻuʻaga Saʻatula o le Faletolu i ai, na o siki mai ki Matapu ki lenei le temi e tou nofo ai la, i temi o le lotu la, o talu ai, o kaku mai ai ki lenei a le aso la. Ko lena a le anoʻaga o le nofo leia Sigave nei, tilou ake. Manafa, fakaʻapaʻapa atu ki le nofo leia ʻau mo lau tausi leia ki le kau aliki o Sigave nei. Ko lena le isitolia na kau loto kau aga o tuku atu, e ulu ai Saʻatula mo lana kau aliki i Sigave nei, mo fakakoloa fuli na soli kiate ia Sigave nei, o kaku mai ai ki lenei le aso la. Ko le gā kupu toʻetoʻe faʻi e feala kau toe liliu atu ki ai ki le anoʻaga o le kamataʻaga o nei a fakolo ko Vaisei nei, o le nofoʻaga o Saʻatula i ai. E matala faʻi na kaku mai a Saʻatula, Safeisau mo Safeitoga, ti na fakakoloa latou e Manafa. Na nofo Saʻatula i Lotomalie. Nofo a Safeitoga mo Safeisau i Leava o kaku mai ai ki lenei le aso la. Ti ko le fakolo lenei, ko Vaisei nei, ko lona aliki faʻi e tasi, a lena faʻi na ʻau mei ʻAlo la o talu ai. Ko Saʻatula faʻi. Na o kaku mai ki le temi leia o le telituale la, ti o tonu loa e le kau aliki, felaʻaki mo le puleʻaga, ke tioʻi ni ʻiki ke lagiʻaki ia a le kakai. Ti iloʻina malie faʻi e tatou a le kamataʻaga mai o le kau aliki tausi kakai, na voteʻi ai ia. Na o tio ake loa i le temi nei ki leia lona fuluveli la, ti o toʻo loa ko le kau aliki fakamaʻokiʻoki o kaku mai ki lenei le aso la. Ti ko le kele leia ko Vaisei nei la, e koiga mo Kaifakaʻulu, koiga mo Manafa. Ti ko le kele la o Saʻatula, e se ko se kele la mo se tagata. A le fakele katoa leia igoa ko Vaisei la, ko le kele la o le Saʻatula la. Talie ko le Saʻatula la e fetogi a ia. E fetogi le tagata la ia, ka ki le aliki la ia, e naʻa pule faʻi a ia i le kele leia Vaisei. Ti e matala faʻi i le kamataʻaga la, na soli e Manafa a Vaisei mo Saʻatula. Na se soli la mo se tagata seka. Ko lena lona kamataʻaga. Ka na ʻau Saʻatula mo lana kakai, ti na aga a Saʻatula i Vaisei nei, o fakanofonofo latou, o vae a le kele leia ko Vaisei la, o fakanofonofo ai lana kakai, ko latou leia e tausi kiate ia. O kaku mai ai ki lenei le aso la, leʻeke se toe fetogi foki kua fai. Kapau kua i ai ni gā fakakaukau i le anoʻaga o le pale o le maʻuli ti mo le ano ki tafa, o tio le maʻuli i tafa, ti ko ia mo. Ka ki le tafito leia o le fakele leia e tuʻu nei faʻi foki i le tosi lao o le puleʻaga la, ko le kele la o le kau aliki. Ti kua ʻoki le vae, e naʻa la kua mavaevae, e tasi pule faʻi a le aliki i lona kele o lona fakolo, ti ko le sau loa e pule ki le puleʻaga sau katoa. Ko lena faʻi a le fakatoʻetoʻe atu o le anoʻaga leia o le nofo leia o le fakolo i Vaisei nei, ke ʻaua na pati se tagata ko sona kele, e ʻai, ko lona fuga kāiga na vaeʻi atu mo nofo, mo fai ai a lana fatogia ki le aliki la. Ka ki le kele e taga le aga a le aliki o fetogi koiga, ko lona ʻuiga, ko le kele la o Saʻatula. E se tasi ai e mafai ke aga fetogi ni koiga. Ko Saʻatula tokotasi, ti ko au i lenei temi la. Ka visi se kele i ni koiga, ti ko au tokotasi e mafai ia toe fakafoʻou a se koiga, ta ko le kele la o le Aliki la. O uiga mo le gaʻoi tapu lenei o le malumaluga o Sagato Petelo Sanele i Vaisei nei, na ko se fakakaukau faʻi na toʻo e aliki o le kolo nei, fakatasi mo le kau matuʻa, mo latou ko le kakai makeke, ke fai se fakatiotio uiga mo le malumaluga ʻafea na tuʻu i lenei ganeʻa la, ke fetogi i la latou tio faʻi leia kua kamata faʻi lona maumau, talie ko le gaʻoi la na fai la e tasi a kau tufuga. Ti ko le fale lenā na soloʻi matou talu mei ai lenei o le malumaluga ʻafea la. Ko la fale malau leia na tufuga i lenā le malumaluga lenā ʻafea la, mo le kakai o Fiua. Ko latou anā na au o tuʻulaki le gaʻoi tapu lenā nei na matou fakakaukau ki ai mo kau matuʻa, ke fetogi la, na kua feʻauga ti kua tio faʻi ki lona veli la. Ti ko le anoʻaga loa o le fakatokatoka lenā o le kauga foʻou a matou la. Na kaku mai loa ki le 2014 la, 14 la. Ti fakakaukau ai loa kau matuʻa ko le fale ke lagaʻi. O fakatuʻu ai loa e latou a le kamataʻaga o le fale tapu lenei, e le sau, ko le sau nei na temi la ko Polikalepo. Ka ko mo le kau aliki o Sigave nei, na lotou au o misa i lenei, ti fakatuʻu ai le fatu le kamataʻaga o le ekalesia la, i lenā le fetuʻu 2014 la. Ti soko mai ai loa le gaʻoi tapu lenei a matou la. Ti ko le anoʻaga o le gaʻoi tapu lenei a matou la i lona kamata mai, na fakatokatoka faʻi aliki mo le kau matuʻa, ke lotou aga o fai ni faʻasisiga puleʻaki faʻi uiga mo le maʻuli leia o le kakai, mo le falā leia ke fakatupu ai le gaʻoi tapu lenei. Ti na lotou fai kelemesi, o maʻua ai a le fā falā lenā o le kelemesi lenā, ko milio e 7, ti kamata ai le lagiʻaki e aliki mo kau matuʻa ki kakai makeke, ke kamata la le gaʻoi lenei a matou. A lenei o kamata ai le gaʻoi mei lenā fetuʻu la, o fai mai ai o kaku mai ki nei fetuʻu la, mo lona fakaʻokiʻoki mai o le gaʻoi tapu. Ti ʻoki anā neʻa la ti na fakatokatoka ai loa mei ai mo kau matuʻa ki le kakai lenei e maʻuli Kaletonia. Ti na faigaʻi loa o tuku ki le kakai leia Saʻatula mo Seleu e maʻuli Kaletonia, ke lotou tokoi mai ki le gaʻoi tapu lenei ka fakasoko la. Ti na lotou tokoi mai o ʻaumai a neʻa gaʻoi fuli o le ekalesia la, o tuku mai faʻi ki matou i Futuna nei. Ti na tuku mai faʻi latou ki Futuna nei a neʻa gaʻoi, ka ko matou faʻi ia la, ko au faʻi Seleu mo Saʻatula mo kau matuʻa, mo latou tagata makeke o fenua nei, a la na aga fakasoko le gaʻoi la. Ti na lotou au mo le tagata na fakatotonu mai latou mei Niumea ke au fakatiotio le kauga la, ka na i ai faʻi le tagata i lenei a matou, na tuku faʻi ki ai le falala māua nei e aliki la mei ai mo kau matuʻa, ke aga o soko o fakatiotio le fakasokosoko le gaʻoi lenei a matou la. Ko le fānau faʻi ko Tanifa Vesilio. Ko ia lenā na takitaki ia le gaʻoi lenei a matou i lenei o fakakolo nei. A lenei kua kotou tio ai ki lona tuʻu i lenei kotou masasau i fale, talie kua iku mālie le gaʻoi na fai e lenā kau tagata la, mo lenā le lona tufuga i le motou gaʻoi lenei kua iku. Ko ia leia e kotou tio ai ki lona tuʻu la, talie ko fakakaukau na faʻu e aliki, e Saʻatula Soane Kaikilekofe, mo Finau Filipo Naseleu i lenā lakaga la, mo lona kau matuʻa na faʻufaʻu ia, mo kakai makeke, o tupu ai le iku mālie gaʻoi lenei a tatou. Ko ia leia kua kotou tio ai ki lona mālilie mo ona teuga fuli kua ʻoki fakasoko, ko fua ia o le loto mālie, mo le manavaʻalofa o le kakai na tuʻulaki ia gaʻoi. Ko ia ko lenei ko le gaʻoi la loa kua ʻoki loa. Potu lenā mei ai o ʻuiga mo faʻasiga faigataʻaʻia na tau mo matou i le gaʻoi tapu lenei. E lasi ai faigataʻaʻia na tau mo matou i le anoʻaga leia le lavakiʻia o le kakai na tuʻulakiʻia le gaʻoi la. Tasi mo le kakai leia ki lona fakaanoano o le neʻa maʻuli leia tausi o le kakai gaʻoi la. Na faigataʻa ai a lona fakaʻui. Ka na fai atu la faʻi, na mafaifai faʻi e le kakai o le fakolo nei, faʻasiga neʻa malilie fuli. Na fakakaukau ai loa a fafine o le fakolo lenei o matou la i temi lenā o le kauga la, ke tuku a le maʻuli la ko latou leia e toʻo ia la. Ti na fakaolo le kainaki e fafine o Vaisei nei, mei leia potu, mei le koga fai koga neʻa. A le anoʻaga o faʻasiga faigataʻaʻia na o le maʻuli leia o tausi o le gaʻoi la. Talie ko gaʻoi fuli fenaʻakiʻi i le fenua lenei o tatou la. E se ʻamanaki foki se tagata e gaʻoi ai ia kae maʻua e se neʻa ki lona la maʻuli i ai. Na fakakaukau ʻatā faʻi tagata ko gaʻoi tapu, ke aga tagata fakasoko, i lei faʻi lana tui i lona maʻuli leia ki le Atua, i lana fanaki ki le lotu, a leia tupu ai le fakaʻui e le kakai o gaʻoi e fenaʻakiʻi. Ko lona fakaano ai o le gaʻoi lenei a matou la, na toʻo faʻi le kainaki la ia e fafine i ʻaso fuli, o kaku mai ai ki le ʻaso lenei e tou māsau ai la, a le toʻo le fafine o le kainaki. E fai puleʻaki faʻi fafine ki le afa o le fafala, ke afa ai latou lenā a potu. Ti fai tagata ia ki le fai puleʻaki o ʻuiga mo faʻasiga gaʻoi fuli ala e tonu fakasoko i le gaʻoi la. Talie ko gaʻoi la e pakia ai. E kau fakaʻilo atu ki koutou ko gaʻoi la e pakia ai. Talie e tonu ke toe fai mo ni tuʻulaga. Ke ano a tagata ki vao matuʻa o tā mai le laʻakau, ke toe faʻu ai a se tuʻulaga mei ai ke fakasoko ai lenei gaʻoi, koutou tio faʻi ki ai ki lona tuʻu la, ko neʻa tauʻaluga ai, ko neʻa e faigataʻa ai. Ko ia leia e kau pati ai na i ai ai faigataʻaʻia lalasi na tau mo kakai i le temi lenā. Ka na fai atu la faʻi e mafaifai faʻi lona fakaʻui a lenei o iku ai le gaʻoi tapu lenei e tou tio ki ai. Ko le ulufaga leia o le kapela lenei o matou la, po ko le kolo lenei o matou Vaisei nei la. Ko lona ulufaga ko Sagato Petelo Sanele. Na tupu lona filifili e le kau matuʻa lenei o le sagato lenei ke ʻaumai ki le kolo lenei. Na i ai lotou maʻu na lotou logo ki ai o ʻuiga mo le sagato lenei tatou la Sagato Petelo Sanele. Talie ko lona ʻaso e tau fakamanatu e latou, ko le ʻaso 12 o Sunio. Ko le ʻaso tuʻumaʻu ai a lotou fafanaki tuʻumaʻu ki ai lotou maʻuli la i fetuʻu fuli, ko le ʻaso 12 leia o Sunio la. Sakinake ko le ʻaso ia na fakamanatu ai lona fakasagato e le lotu Katolika la, ke liliu Sagato Petelo Sanele ko sagato ai o ʻUvea mo Futuna i le Pasifika la, ko ia leia na matou aga ai o toʻo e kau matuʻa Vaisei nei, ke ulufaga ki ai le kolo, o ʻuiga la faʻi mo lotou tui leia ki le maʻuli leia Sagato Petelo Sanele na ʻaumoi ala, a lenei e matou tausi tuʻumaʻu ai faʻi ki ai. Koga lenei na sanake na fakatuʻu faʻi e kau matuʻa fakatātā ki kolusi tapu leia na tau ai a Sesu Kilisito la. Ko le lotou tui la faʻi ia lenā na lotou aga e fakatuʻu anei a faʻasiga koluse i le atu kolo takitasi. Ke lotou faikole faʻi ki ai i le lotou maʻuli la, i le lotou tui la. Ko ia leia e tio koutou ki tuʻu o lenei potu o koluse i le atu kolo leia o le Sigave nei la. Ko neʻa e na fakatuʻu e latou la ko lenā la lotou faʻasiga tui leia ki le Atua la, leia ti lotou aga e fakatuʻu koluse ke lotou faga faʻi mo ki ai le temi ʻafea la. Ko le potu lenei ka ʻuluaki toʻo atu au la, o ʻuiga mo lenei a kavega ko Saʻatula la, ko lenei lona kāiga. Ko lona kamataʻaga mai na lotou ʻau ko vaega e lua. ʻAu se leo mo lana vaega o nofo i, ko le kāiga e tuʻu fua i leia fale lalava. Ti ʻoki ti ʻau Sikitaki mo ana fānau o nofo loa i lenei kāiga la. Ko kāiga loa e igoa ko Sauma. A lenei loa. O nofo ai loa ia lenei mo lana fānau ga lenei mo le tasi a koga. O kaku loa latou ki leia temi kua fai ai mo nei a koga na soko i Sigave nei. A lenei loa ki Tuatafa la. E fai la loa ku nofo latou i lenei. Ti ʻoki o mate atu ai loa mo Sikitaki. O ʻaumai loa latou ki lenei. Ta na ʻave loa ia ki lenā a koga la, ka ku gaʻegaʻe. Ka ko leia loa le temi loa leia na fai ane ki le matapela la. Ko ia nei loa. Ko lenei loa le toʻa la Sikitaki. Na tuku loa ki tei a le kavega la e Saʻatula Seleu. O ano loa mo ia mo lana fanau la ki Leava. Ki lena loa a sokoga na fai i Leava. O nofo ai loa ia mo le kavega la ko Saʻatula la. I lena loa a neʻa la. Ka kua gaʻegaʻe loa a Seleu. Nofo mai ai loa, solo mai ai ia, o nofo mai mo ia i lenei, mo lana fanauga i lenei. Soko ai mo le koga ki Vai la. Ti au mai loa mei la ku mate loa e ia, tana ave loa ia latou ki ai, ku gaʻegaʻe. Ka ko leia lotou nofo muʻa i lenei fakatautama na. Nofo loa ia mo le alo e ʻuluaki la i ʻuta nei, kae pati loa ia ki le a vosa ona, kae ki le kofe, kae ki le kofe. E siki loa ko ki le kaiga mei tai. Ka ku fa kaiga fuli ia nei, ku sauma katoa ai. Nei kaiga. O ano loa kae ki le kofe ia, o nofo mei Kavaletai. O leʻoleʻo mei ai, kae leʻoleʻo loa ia mo lo laua tamana i lenei. Ti nofo ai loa le alo ko Sikitaki i lenei, o tausi a lona la a tokalaga. O tausi mai ai ia e latou i lena temi la, o kaku mai ai mo le temi kua lalasi mai ai matou, o toe maʻua mai faʻi temi koi tausi ai e lenei fakolo a lenei a mataga la, ta ko le mataga lenei. E fakaʻilo atu ki koutou, ko la koga na tau soko i leia temi ko Kilikiti mo Sakanake Peni Manogi mo neʻa fakafenua. E taki mai le solia i la matuʻa, o au o tuʻu i leia, o fakaʻapaʻapa ki leia. Ti oki, ti siki latou mei ai o fakaʻapaʻapa ki leia tano i Falelalava o Seleu. Na felaʻaki i le a nofo le tasi Sakanake mataga na e lua o lenei a fakolo o matou la, o lenei, ti mo Falelalava. Talia e foki tokalaga i ai e natua a Faimanogi la ia, o no tuʻu i la matuʻa fakaʻapaʻapa i ai, o tā musika, ti oki siki mai latou ki lenei, o fai fakaʻapaʻapa, tā musika, ti o fakasoko a la Manogi la. Ka ko na foki Manogi na fai la, na fai la, o iku ai, o malo ai a Vaisei nei. Ko lena a Sakanake, a makeke e na nofo foki mo Vaisei nei, i lena temi, i na koga ko Manogi la. Ko tama tenei na vela mau. Ko le magiti lenei ku na i Vaisei nei la. Ko le magiti la na aumai. Na aumai ai la mei ai la mei Lotuma, ko le tagata ko Sutino. Ko le tagata la i lenei le kāiga i Sasali la. Temi leia na folau tāvaka saʻale ai a le fenua i Muʻa la. Na fano ai ki Lotuma, ti au loa ia mo lenei le magiti la. Aumai ki lenei o tō. Kamata lena lona tō la, o fakaili saʻale ai lenei le anoʻaga lenei o le vae saʻale leia i ganeʻa fuli e suʻa o Vaisei nei, ti ave a le magiti la fakatuʻu ki ai. Ko le magiti lenei e igoa ia la ko le pulaka. Ko le magiti la mei ai la e i ai a temi e lau e kau matuʻa la i ko le temi ku taʻu matuʻa. Alia e pa tatou ko le oge, po kua paku lavaʻi, ko na temi la. Ti oki ti ko e se palu fakalaluvale. E felogoi ki aliki la, ko aliki la e fakamavaʻa ia ti o taʻaki a le pulaka la ia. Ko lua ko le fakameʻa lenei o le la e au tatou la o faʻi fakafelaʻaki. Fakameʻa muʻa mei e talai. Ti oki loa ia mei ai, ti o taʻaki loa ai. Magiti lenei e tonu ai la ke, lenei faʻao makeke la i lenei temi la e tonu la ke aga latou o palu. Ko lua. Ko lenei loa e a le vosa o le magiti la. Ka ko fakalaka lenei lona tuʻu o nei gāneʻa la, fakalaka la e fetuʻu 10. Ko lona tuʻu. Ko le puʻe veli talie ko felavei tatou la i ai mo le temi lenei, ta kua ʻoki le koga leia na malie la, leia na saʻu la. Ei. Ko le magiti lenei, ko lenei faʻi o le faʻasiga aga mei ai o na vosa. Ko le neʻe loa lenei e mamate. Ko le koga leia maʻuli la, e toe kese ake lona mene o na pulaka la. Kae pati toki ko le kano. Ai. Ko leia temi na kai faʻi e latou magiti la mei ai talie e pati latou e kano malie. Nei loa e le temi la, e kai tatou e kano malie, ka kapau e kua veli foki a nifo la ia, ti pati atu au e i ai le gā tuʻu o le kai foki o lenei magiti. Ko au la ko Isaia, Maʻugateau Isaia. Ko oku mātuʻa, ko Melo mo Susana. Leia loa e ʻau ai au la. Nofo mai lena aʻaku, au avaga loa au la. Ti na tupu mai au mei ai, na ko le fānau leia aʻaku la ko le tino 16. Mate a tokafā, kae maʻuli nei loa le tino 12. Ko i maʻuli nei. Soko mai loa oku kauga, oku temi ku kamata ai a le potu lenei maʻuli ki le fafa la. ʻOki atu le lalau niu, sopo mai au, na gaʻoi ikiiki ai au ki kamata ki le fafa la. Na ulu au o gaʻoi i fakamavaʻa o le ala lenei, a lenei tipatipa o fano ki leia le potu i muli la. Ti ʻoki ti au leʻa loa mei le tepe la Seteone, o ano tioʻi po ko ai ma tagata e gaʻoi malie, sakinake malie ki le gaʻoi, ti toʻo le neʻe a sakinake fakaʻaoga i le temi nei, ko sakinake la po seleksio, fakafelaʻaki ku aga faʻi au toʻo fakafutu, fakaatu, sakinake toʻo loa, toʻotoʻo saʻele fā tagata mei na kau gaʻoi e lua la, ʻaumai o ʻave, ko le gaʻoi o ia o le lopitali, o lenei a le falemasaki i puleʻaga la. Ti ulu loa matou ko le fā tokafitu. Ulu loa matou ei ki le faʻo e gaʻoi i le puleʻaga leia i le tepe la. Faifai lena la ko gaʻoi ai la, ti ʻoki mei ai, mavae fuli lei faʻo. Kae nofo au tokotasi. Fano au o fai ai loku fetuʻu katoa i le tepe la. Gaʻoi au i le tepe la ku fai au pe leia faʻo e faʻi gaʻoi ai la. Ti ʻoki ti tau mai le toketā. Ko le ʻau lena le toketā la, ko le toketā la ko Nuai. ʻAu ai ia ki lenei, temi ana o le kau ono la. ʻAu ai ia mei ai o afa loa sana tagata gaʻoi. Ti na ʻau, ti nake loa mei ai o fakalavelave, o kole ki le teleke la. Pe se tuku mai muʻa se tagata ke ʻau muʻa o fai lana gaʻoi. Ti ʻoki, ko leia le fakalavelave ake taki Sonte, na takitaki i lena le temi la. Fai ai ia fakalavelave, po ko ai leia ke ano fai gaʻoi a le toketā la. Siki loku lima, ko au. Ta ko au foki e tama seno i lena temi, ko se gaʻoi fua. Ti ano ki ai. Se pati mai ko se neʻa ia mae. Fanatu au ki ai ti vesili mai, e ke poto i le fakafalani, pati atu au leʻai. Au lenei le fafine ko Matalena ko i taʻine la, lenei nofo i Vele ku mate. Au loa ela mei ai o fakasoko a la lea. Pati le tea la ia ki ai, ke pati mai ki te au. Kapau ko au leia e ʻau mei le teleke la. Ti ke aga au loa o fai le fakameʻa lena o le kāiga lena. Ke tio ki lena le kāiga na tuʻu ai le, na nofo ai le tea ko Nikola. Faikoloa. Fakameʻa fuli au, ka na tuʻu faʻi lena le, tuʻu lena le kāiga la. Pe lenei faʻi le vao ke tio e tuʻu ai la. Ko neʻa fua kua puli ai, kua puli a fatu. Ta na tae fuli au lena neʻa la o laku ki ʻone. Fakameʻa fuli au lena gāneʻa la malaʻe lena gāneʻa. Logo ai lena le, e se kau fia fai ai gaʻoi la, ta na pati au la ko se gaʻoi sima. Ka ku fai au gaʻoi la faʻi. Ko le temi foki lena tama seno, ko gaʻoi ana neʻa se fai ai ia e se tagata. A le fakameʻa la. Ko neʻa la mei ai la ke fai faʻi la le fafine. Ka se fakaau au ki na neʻa la. Fai fuli au na neʻa. ʻOki. Ko le faifai lena meʻa ti palepale mai. Ka ko lena le temi na kamata mai ai le gaʻoi la. O kaku mai foki matou leia o ano gaʻoi leia ki falemasaki lenei ku veli la. Ko le totogi ai la na kalauvale faʻi. Mei Leala la, sopo, kamata matou i Leala, Kalauvalu faʻi. Sopo atu au i le gaʻoi i Tepe la, ko le 1000 le masina. Ko FSA na e valu, ala i muʻa atu la, e togi ai le masina katoa. Fakatautau mai la ki lenei temi la e leʻe sona ʻuiga. Ko le fale lenei oʻoku lenei na fai la. Ko na temi la e fai ai la ko la fafala ai le masina, ko kautolu faʻi. Ko kautolu loku totogi la. Ti oki ti fua faʻi a mo puaka, fai ai fuli a na lea la. Fenaʻaki le saʻele mai le gaʻoi. Ka fai a na gaʻoi ka ko vusiga latou e fai faʻi ia. Ti ko le faigasaga foki lenei e fai. Ko vusiga, ko lenei neʻa e igoa matou i Vaisei nei ko le fasakasake. A leia e igoa lenei faʻa o ʻUvea ko le fuhi. E ko le kāiga leia oʻoku la e tuʻu la ko lena neʻa la. Ko lena anoʻaga leia, ko le faigasaga la mei muʻa. E vilo ko ki loto, e kaku ko le pela la ia ogo fuli lenei lou potu la ki lalo. A leia i la ona kau ano la. A leia o fakasoko gaʻoi la. Ko gaʻoiʻaga la na kamata mai i leia temi. I leia taʻu tagata ku pupuli atu la, ti au faʻi au la tuʻu a neʻa la i loku kāiga la. Ti gaʻoi faʻi au la ki ai. Ko lena lea anoʻaga leia o neʻa la. Ka ki laku gaʻoi leia mai fafala la. E fai faʻi ia, e se toe motu foki ia. E oki faʻi ia a ola la o le tea la ia. Ti au au fai a ola la ia, a la faʻi o le a ola. E fai au gaʻoi fuli ke oki. Ko le fakaʻamu la, e fai atu la, ka leʻe se matatali e lenei taʻu tagata o lenei temi la. I le tagata Vaisei la. Talie nofo au la i maʻuiga faʻi a la mei ai, ko neʻa e pati ki ai aliki ti ke ano fai. Ko Niumea ku matala au ki ai, ku matala au mo Falani. Ko leia e kolekole atu au ki lenei koga e fakalavelave koulua ki ai la. E loto faʻi au la ke maʻuli au la i lenei. E lau mai malilie ai a foki o kola. Ka kola la mei ai, e i ai ana kavega e neʻa i ai. Ko ia faʻi leia e manatu au ki ai la. I ai faʻi a koga i ai e se malie ia au. La aku manatu ano tonatona. Kae pakia faʻi se tasi i loku tausi, po ko le a le koga. Malie ia au lenei la, talie fakalogo faʻi au ki loku loto, ka ku gaʻegaʻe au la ti moe au, ti oki faʻi au neʻa. E fia nofo au lenei la tako au la ko le tagata Futuna. Se fia ano oki se tasi ga neʻa. E logo ai e pati a iki mamae, e mamae faʻi au ki loku kita loto. Kae loto au la mei ai ke maʻuli faʻi au lenei, e ala ake au i ai o palupalu neʻa saʻele faʻi, palupalu neʻa saʻele faʻi au le faifai talisa. E se toe pule mai se tasi ki te au. Ko lena neʻa la. I le anoʻaga o le pogipogi lenei e fakaʻapaʻapa atu faʻi ki le fakalogo mai a le kāiga o ʻuiga mo lenei a le felogoi a tatou e fai i lenei a le aso la. Ko ia ki le koga e kua fia iloilo ki ai o ʻuiga mo au, ko au ko Sefolosa Kolivai. Na tupu au mei ia Ata mo Sonasi. Ti na matou maʻuli i Vaisei nei, o tupu matou ko le fā tokalima. Ti ko au la loa ko tuʻulaga fā. Tuʻulaga fā loa au. Ti mate loa lo matou la tamana. Ti folau loa a leia kautou e ki Numea, o maʻuli o ano ki Sagatō, ti ano iki ki Numea maʻuli ai. Kae tō loa au tokatasi lenei mo lo matou la tinana. Ti na mavae loa matou lenei kāiga, ta ko kāiga lenei o loku tamana. Mavae loa matou a au o ano loa i muli o loku la tinana, ta ko au la loa ko ikiiki. O ano loa maʻuli i Nuku. O lasi mai mo au, ti avaga ai loa au, avaga loa au la mei Nuku. O oki faʻi loku avaga i ai, tupu mai loa maua tou e tasi, ti mavae mai loa maua o au loa ki lenei kāiga. O talu ai nei loa au i lenei, o tupu ko ma fā tokaono o le gā famili o matou. Ti na mate tautonu foki loku avaga, kae nofo faʻi au la mo le gā fānau la. E soʻoku foki taina ti soʻoku tugaʻane ke sakinaki foki e, ke nofo au la o falala atu ki ai. Ti ko loku tamana mo loku tinana, e se felaʻaki foki na ia, se tasi na gaʻoi. Na maʻuli felaʻaki faʻi ki neʻa faʻi a la o le kele la, iloʻi faʻi koulua le anoʻaga o le temi la. Ki lenā loa laku kaku mai loa le ki lenei la, ti fakakaukau faʻi au loku a loto. Po ko le ā e tio e au ki gā famili, e maʻua lo latou e maʻuli. Ka ko le ā loa e se mafai ai loa e ke aga au o fai se puleʻaki, Sa foki e ki gā famili le tali nofo la ko fatoka ono. Ti na e se galo iate au a la aku logo ki le akonaki a Patele Moseniolo Lolesio, ka ko i patele la. Na akonaki a ia i ekelesia, ka na kau fakalogologo faʻi ti meditasio au ti aga taʻofi. A lenā patele ia Moseniolo la, e tonu ke fakakaukau. Tali ka ke loto ki se neʻa ma se tasi, ʻaso ke nofo ke ke ano kaiā. E tonu ke fakakaukau ki nā koga la. Ka ke loto, ti tuʻu faʻi a koe ki ʻaluga, o ano faʻi. Na e aga faʻi a koe faʻi, ti e aga a koe maʻua. E se felaʻaki loa ke ke aga o maʻua, o maʻua fuli, ka i ai faʻi lau koga e maʻua mei ai. Ka ki le iloa lau moe, mo ke fakalogo faʻi ki lou loto, pe ke gasue veli, pe ko ā neʻa la e ke manatu ki ai, e kaekae a koe faʻi o neʻa la, ali faʻi e pati a koe, e ke faigataʻa ia, ti ke fakaʻaloʻalofa, e se maʻua sa ʻau neʻa. Tali e tio malie mai faʻi koulua ki lenei loto fale lenei oʻoku la. Na mate loku ʻāvaga la Sanake na kamata faʻi māua lenei gā neʻa nofo mātou la. Ko lenā loa loku maʻuli tokotasi mai la ti fakakaukau faʻi au. Tuku la kau aga o fai fuli o aga faʻi mo au ʻasiʻasi fuli a matagi gaʻoi fuli. Mei le fagai puaka, ki le lalaga o le moeʻaga, ki le ia a koga, ko kamata mai ai loa mo le tuitui la na se ako foki au e se tasi. Ta ko ena ti a tautonu faʻi sekola la ia. Kae au faʻi au mei ai o, ko lenā loa mavae mai māua ki lenei la pati loa ki loku ʻāvaga la, ke aga ia toʻo mai saga masini. Ka ko le temi foki lenā le kise ia ni tui ai ia ke fefeʻaki. O au loa mei ai la o kamakamata faʻi. Kamakamata faʻi au ki oʻoku faʻi a neʻa. A laʻaku faʻi faifaigaʻi. Faifai mai loa lenā o laʻaku la ia au. O soko mai ai a laʻaku la faʻi faifai, tio loa ki fenua la. Sanake loa kua loto lātou ki tui la. Kua solo mai loa ki au ki te au la. O totogi puaka, ko totogi o moeʻaga la, ko totogi loa o tui la. Sanake loa kua toʻo fuli au a nā gaʻoi la. Ti ko lā gaʻoi a la e tio faʻi au, e faiga malie e kau fealagia la, ti e ano au o fai. Soko mai loa mo le au lenei o le artisanat la, temi leia na tepete mai ai loa ka miloga tala. Ko lenā loa loku uluʻaga. Ti Sanake loa, kua pati mai loa, ko le artisanat loa, o lenā pati la ka fai. E kise katoa foki loku fafine, ke ano loku fakakaukau ki e gaʻoiʻaga la. Laʻaku lenā fano mei ai o tatae mai ki lenei temi la, tio mai faʻi koulua ki loku maʻuli la, kua kau gaʻegaʻe, kua se koi fealagia, kae e tātāpiki felaʻaki la faʻi, tali e tio atu au la, e maʻua faʻi foki le maʻuli a ia mei ai. E ka vaevae malie faʻi e koe a koga la, ti le se pati a koe i loʻou la e maʻuli, e ke pakia i faʻi fuli o au gaʻoi la. Ka ke aga faʻi vaevae malie, lou temi lea ki le artisanat la, lou temi lea ia ki gaʻoi o lau masini la, ki temi lea ia ki laku nake lea ia ki gaʻoi a la mātou faʻi iloʻi ia koulua ko le moeʻaga la. E nono malie faʻi ia. E se pati loa ko koe loa kua ke pakia po ke faʻi fakaveliveli e ʻai. Ka ke aga faʻi vaevae malie a koga la i ou temi gaʻoi la, ti e nono malie faʻi ia. Ki le anoʻaga loa lenei o tui la. Na se ako au e se tasi. Ko leia faʻi a loku maʻuli leia ko e kau nofo leia mo oku mātuʻa i Nuku la. E Sanake ko oku foki e gā kofu, kua loto faʻi au ke tui mai foki e oku gā kofu e se tasi, ka ko leia, leʻe ni tui e foki ke fefeʻaki, ta ko puʻi faʻi, ka ko leia kua ano au la tali e se masini. Ko leia loa laku au loa leia o au loa ki loku kāiga la, ti kole loa au ki loku ʻāvaga la ki saku masini, ti aga loa ai ʻaumai laku masini, ti kamata faʻi au mei ai. Lenā loa le ʻaumai laku masini la, ti tio faʻi au, Sanake ko loku faʻi gā kofu ke puʻi, ti mo oku toe la foki, ta Sanake ko oku toe la na muʻa la ko toe tagata. Kua ano faʻi au o akoako faʻi e au a tuʻuti leia o gā kofu tagata la. E ano faʻi au ko lā gā kofu lāua leia na toʻo e au mei o tea la. Ti ano au mei ai o titioʻi fakaagaaga faʻi e au, ti au au mei ai tuʻuti, ti ano au o tui. E agaaga faʻi tui la ia pe sekola la. Ko neʻa la e fakailoilo mai la, ti fakakaukau a koe ki lona faʻasiga fakaano leia ke tonu la. Ti ko le taki leia o tui la, Sanake e fakakaukau faʻi mātou ki lona faʻasiga fai, ke au foki a koe o toʻo e fia fai koe ki ai. E se toe aga loa mātou faʻi a lā gā tui a lā ʻāfea atu la, ta Sanake kua ʻoki lenā temi. Ko temi faʻi gasolo, ti aga koe faifaigaʻi mai. Ala ga neʻa pe tio ko kisi neʻa mo se tasi e neʻa ti au koe mei ai fakakaukau. Ke aga koe faʻi ke tupu ia fifai o fenua la, ke au ki lau tui la. Ki pati loa leia Sakinake pe ku kau ano formation ki se ganeʻa, le kisi ano loa au se formation ki se ganeʻa, o uiga mo tui la. E gato faʻi ko le Sakinake loa ko le na fai fakatasi e matou e ʻUvea mo Futuna, na fai loa e matou o fai loa le exposition matou na fai ki se i leia i ʻUvea la. Ka na fai loa pe ko ai loa e Sakinake loa e kanie. E kapau loa leia e kanie i tui la, ti e i ai loa lona billet ki Numea. E toʻo loa lona billet ki Numea mo le otele ke nofo ai i Numea vāsaʻa lua. O fai loa lena a le expo matou ki ʻUvea la, ko au loa na maʻua ia. A lena, na maʻua loa e au la ko Savalalo leia, Savalalo ʻAfea la. E ko Savalalo leia o lenei temi la ko Savalalo Kogakoga ʻAfea. Na aga loa au o fai lenei, o ano loa matou o fai i ʻUvea, Sakinake loa na toʻo e matou o toe i ʻUvea, ke nake loa o tui ia. A na fuli e teu na aga matou o tui la, o fakasaʻale loa, e kae sivi loa, na fai loa e Sagato Soane lena a koga la, o maʻua loa e au. O ano loa au i billet la ki Numea, o nofo i Numea i vāsaʻa e lua, otele, ti o au au. Ka ki formation, le kisi formation loa e ku fano loa lenei fafine la i ai. E ai e au faʻaoga gaʻoi fakafelaʻaki, o fakalogologo faʻi ki kāiga e au o fifai mai ki ai. Ko tui lenei ko Lalaga. A lenei, talie matala e naʻa faʻi e neʻa la ku tasi mo ia lona igoa. Ko lenei loa tui la e pakia ai ai. Talie ko lenei loa o naunau. E ʻuluaki aga muʻa koe ko kie popeline na faʻi, e aga koe o koti fakaliliki, ti aga koe o tui lenei a neʻa la. Ti oki, ti o aga loa koe mei ai o fakalanu a lenei e loa o liliu loa ia o ano felaʻaki. Ko lenei a tui la, ko au faʻi mo le fafine na nofo i le fua o le kāiga la. Sakinake ko māua faʻi na kamata ia lenei tui la. A lenei loa o faigaʻi mai ai loa e au a loku la i ganeʻa nofo, ko kamataʻaga mai ai laku gaʻoiʻaga lenei a tui la. E i ai tasi a tui ko Togi Ata. Ti e ia iki ku aga matou o tui faʻi pela robe e aga pela tui a la e fai mai e tea e tio faʻi tatou i neʻa e fakaʻali mai la. Ti ku Sakinake ku aga faʻi e matou o fakatautau. E io, mo le Savalalo loa, ku aga, e aga matou o fai, mo la a ko teu tagata la, ku aga matou o toʻo katoa fuli e teu fuli a la e tio koutou e neʻa la, ku fai fuli faʻi ai a matou. Lenei loa ku maʻuli la, e se mafai ai ia ke aga au o tui se kofu. Ke aga au o tui pe leia la ku aga leia o sapena neʻa o le fenua e au ki ai la. Faʻasiga tui faʻi loku kofu lenei faʻi ke tio mai nofo atu au mo loku kofu la. Ka ki pati ke aga fua au lalaga, pe aga fua au o togi se kofu, e se feala ai. E Sakinake ia i loku a tino, e luma au. Ko lena koga leia e tupu i ai, e luma au i lona tui. Ka ka tio atu loa au i neti le tafito Falani, i temi leia o fai komunio la, e iloʻi atu faʻi e au i Futuna nei, a latou e tui mei Falani, ki tui leia e avatu i lenei la. Talie Sakinake ko temi lena, po ko se tasi faʻi e folau, po ko toe ako la, e au o kole mai, a ni olotou teu, ki leia lotou ano lei ki Falani la. Ka ea mai faʻi a la i neti la, ka tio toʻo ki kofu la, ti Sakinake ku iloʻi faʻi foki ia latou i Falani, ti kole mai latou ki o latou la kāiga, ke ʻaumai ni o latou a teu ki lenei, mo ka tio latou ki se teu mo se tasi i Falani, e iloʻi faʻi latou ko teu la na fai atu i lenei. Kua puli loa a loku ʻavaga, Sakinake loa, kua nofo faʻi au la, kua nofo faʻi fanau la, e tamana faʻi latou, tinana faʻi latou ki te au. Ti ko leia loku maʻuli leia i lenei kāiga la, e Sakinake na fakatau toʻolua faʻi e au. A le maʻuli, a le fatogia leia a le fafine la, mo le fatogia leia a le tagata la. Talie ko lona malieʻaga, e fagai manu faʻi au. E se toe tuʻania ia e au, na soko mai se neʻa, ti kau ano totogi mai se manu. E fagai manu faʻi au. Ko neʻa fua e tasi kau totogi e au, mo ka soko mai se neʻa, ko fatalo. E ano fua au o kole ki se tasi, ki se fatalo, mo se tasi ke aga au totogi, ke au fua o fai a le ʻumu la, ta ko laku fanau la ko e liliki. Ti oki ti fai fuli faʻi Sakinake faʻi ia, e nofo faʻi au mo loku ʻavaga, talie ka ke aga faʻi vaevae malie. E se pati ia ona faigataʻa, ka ka ke aga faʻi vaevae malie au koga la. Tasi leia mo ke fagai faʻi sau gā puaka. Ke ke sē ki leia koga leia ki famagi tila. Talie e se feala loa ke ano au ki ai. Ka na ko se neʻa e feala ke ano faʻi fatalo la, e ano au ki ai. Ka natu au ki se loto fale, e tio ko se loto fale e kauga malie la, e fakatātā atu faʻi e au, kauga malie la. Ka natu au o tio, pe saʻele televisio la e ka ko le ʻao, sa na ke mamae loku faʻulu, mo loku ʻita, i tio i o televisio sa na ke kapase faʻi lona ʻasi katoa, i tio i o televisio la. Ka ki le maʻuli leia loto fale la, tio malie ʻasi faʻi koe ki lona fakaʻaloʻalofa la. E se toe fakakaukau ai ia, tuku la e au televisio la, na ko ki lona temi ko poʻuli ka o koe ki ai. Ka ki le ʻao, ke tio i e ko se tasi faʻasiga kauga, talie e se nofo koe lenei lou maʻuli la, o fakatali ʻatā koe ki fafala la ke vilo mai. Ke ano koe o afa fafala, pe na ai fea. Talie ka ano faʻi e koe o afa fafala la. E se toe tuʻani ia ko se neʻa lenei lou la e maʻuli. Talie tio koe ko lenei laku fai ia laku tui la. Ka sa na ke loa kua lasi loa laku tui e tonu ke fai. Ka i ai se tasi e makape mai. Amuamu kole atu po ko le gā teu tagata, e i ai tasi a kofu, e i ai tasi faʻasiga tui sa na ke fakakausū faʻi, masalo o ke aga faʻi loa. Sa na ke fakakausū faʻi le ua mo le lima, ko na gā tui la. E se fakafiti au, talie ilo ia e au, ko gā tui la, e se fua loa. Ka sa na ke ka ʻaumai lena fafala, tapono ai tasi o pū. E i ai lau neʻa e manatu koe ki ai, ka soʻona fafala ke ʻave koe ki ai, ti la au loa e fakakaukau, ke toʻo koe lena tui la, e vave maʻua koe le fafala la, i lau aga o fai leia, e maʻua lasi, kae tuvai. Kae fai mo toʻo koe tui leia e vave la, sa na ke eke ʻaumai eke tapono atu ai leia a koga. Ko fafine o temi po ko fafine o Vaisei nei e tou māsau ki ai. E masalo au ko le gali kupu tafito faʻi ia e vilo mei gā neʻa fuli e kua kaku ki ai, pe ko la a fetaina gaʻoi Futuna nei la, a fakaʻamuʻamu la. E tonu faʻi ke ʻalaʻala fafine Futuna la, e se pati tatou ko latou fua e gaʻoi tea e i ai fafala, e ʻai. Ti koe, ko kotou ala gaʻoi tea la, ka o ki masina, ti ono kotou ki fale paʻaga la. Ka ki matou nei e gaʻoi fakafelaʻaki la, i aso fuli a ia, e fakalogo faʻi maʻua laʻau fafala ki vave o laʻau gaʻoi. Talie ka vave faʻi koe a fai koe laʻau gaʻoi, ko fafala la ia e au faʻi latou o afa koe. E se ko koe a ia e ano ko fafala. Ka ki kotou ala gaʻoi fakalogo ki tea la, ka o ki masina ti ono kotou ki tea la. Pe i ai foki se fafala, pe leʻe se fafala. Ko neʻa ia e matala tuʻumaʻu atu au i lenei a temi lenei o loku maʻuli la. Talie logo atu faʻi au, fakaʻamuʻamu e ola, ki matou e nei gaʻoi felaʻaki la e maʻua fafala. Ka natu faʻi latou ki tea la, sine e fua pepa kua oki, e se i ai se fafala. Pe ko koe na au ko kole mai ki tea au. Faigaʻi atu au. A neʻa na au ko kole mai ki ai, ka o au tea. A tea, e se koi felavei tāua. Kua fano koe i le gale sa na ka tio mai koe mei la matua ti aga kese koe talie na kalaga atu au. Ko ia leia e fakailoilo atu e au ki kāiga fuli e fakalogo mai lenei le aso la ki tatou. E matala ko koga faʻi nei fakailoilo masani faʻi e fenua fuli fakailo. Ke ke ʻalaʻala faʻi. ʻAlaʻala faʻi e koe, na e nofo faʻi koe mo au fafala. E se ko latou fua la gaʻoi la maʻua fafala, e nofo faʻi koe mo au fafala. Ka leʻe se faʻi koe faʻi ke maʻua la au fafala. Ko na faʻigatoʻaga o gā kupu noa faʻi fito atu i loku potu la ke fakaʻokiʻoki ai koga lenei e tatou. Ka tou ano nei lou kāiga o fakafelavei ki le potu matuʻa lenei o Vesilio Tanifa, ke fakamatala mai muʻa e ia, pe kolea a le kai malie lenei kua sapena e ia mo lenei kau tagata mei Maʻunuma. Silio, alofa ia lou maʻuli mo lenei kau tagata. Io, Polo, mo lou faʻi foki maʻuli mo nei fetaina mo kātaki, fetuʻulaki faʻi o lenei gaʻoi kotou taka ai. Kolea nei malie kua sapena i lenei le aso la ki tatou? Ko le ʻumu lenei pele aga masani faʻi tatou Futuna nei, faʻi e matou ki maʻuli o tatou i lenei aso. Ka faʻi la faʻi ko la gā neʻa kai fakaʻafea faʻi o tatou fakafenua o tatou Futuna nei. Gā sulu, fakasuʻa moa, mo la gā taʻu fagogo talo. La faʻi gā kina ʻafea o tatou i fenua. Fakafetaʻi ko kau maʻuli fosi o ki fakamatala o au nei. Ulu mo ka ia ka uli ko. Io. Ua, sale pa. Pol. Totonga, e. E i ai se ʻaoga mo le talo la ki lenei a le neʻa kai a tatou la? Ko talo loa nei fakameʻa e māua mo lenei taina. Ke kina ai otou gā sulu anei sapena loa e matou la mo otou gā fakasuʻa moa la. Ko neʻa nei ke kina ai a natou gā kina. A talo. Fakalogo atu tama. Ko le lau talo lenei e lotoga pelu e matou mo lenei sa matuʻa, ke faʻi ia la gā sulu tatou. Ti ko lau talo la e tio ko ina katoa felaʻaki ila, ia mo tasi gā kina ke toe fai ki ai ko gā fakasuʻa moa. Io. Ei. Ke kina tou ʻumu lenei e faʻi matou mo lenei a kautaha. Ti e fenei ki loa lona fai, e tonu ke ʻaumai ko tou lau pelu. Ko lau lu loa lenei ke faʻi a gā sulu la e pelu ʻoki fakamalie fenei ki a lau talo. E i ai sona maʻuiga leia e tonu ke pelu o kotou? Ko lona fai ʻafea leia me pagani la i le kau matuʻa, e pelu fakamalie fenei ki ʻoki. Ti pala malie ai loa i lona fai su. Ko toega neʻa maʻuiga lenei a niu ki nei a kina a tatou ka fai ki tou gā sulu anei ka fai mo tou gā kina. Ko lona ʻuiga, ka leʻe se niu, ti se mafai anei kina. Ti ko nei a kina ko sulu, e faʻi ki niu la, e talai loa ki gātai ʻatea. Ko gātai ʻatea la kau se toe fifiti lu. Ko lona neʻa suʻi a ia o niu la mo ka faʻi lenei kina ʻafea o tatou su. Pati ai e ko la faʻoa. Ko kina lenei sapena e maua mo lenei matuʻa, sulu la loa ai. Nei ka kamata tatou ki ai. Kina ʻafea ia o Futuna nei, me leia temi pagani, na maʻuli faʻi ki ai kakai o fenua nei. Toʻo lau lau putio. Toʻo lau lau putio la ko ni awalu. Sa sapena loa e maua nei. Ti ʻaumai loa a niu o tau ki ai, ko gatoʻaga ia o ona neʻa e faʻi ki loto, ko lu faʻi mo niu fua. Ko niu lenei ia o le sulu. Io, sui e koe a. Sui e koe a. ʻAumai mo pulu. Io, fai. Fai ko ke mali. Io. Gā ko faʻi ke pala ko tou. Ao, i gā sulu nei faʻi tatou. Gā ko mo lau niu. Lo le, ke pala malie lau lu. Talai ai mo lakau. Temi leia ke tatau mai a niu. Toe lomiʻi lau niu, lau pulu ki loto, o toe miʻo mai ke fai sona gā su. Ke o maki mo gā vai. Io. Malo. Sa mai sua ko tonu lau mei ia la. E lau toʻe. La fua e mei muli e mei ai ko ia la na tonu ke paki mai faʻi e meʻa la e. Kori. Gā sū loa nei, e faʻi e lenei kau tagata e kai tatou la, sikolo tatou leia i inuinu i le afiafi tauasu. Leia kanu mālie o nei gā sū, nei gā kina e faʻi la. Ei. Uaki mai gā gā. Na pato gā gā. Mana la mei? Ei. Pa. Meʻa nei faʻi e le. Ia. Ko fafatu lenei na peʻesi ki niu la. Ke sunu a niu la ke manogi suʻa niu la, ta ko kina lenei ko fakasuʻa moa la mei mago e sunu loa na niu ki fafatu. Ke manogi ia. Ke manogi ia a suʻa niu. Ti toe fai mo gā talai o niu la foki ki gā tai. Io. Te tatalu aki koe a. Lusi, lusi, lusi. Ei, o lusi, lusi o koe. Lusi koe a niu la mo fatu. E aga loa lia loa, palu saʻele loa niu la o lusi e ia la. Ke mapā gā ko niu la, ti manogi ʻoki loa e fafatu vela. I muʻa o lona fakatau ki niu la e peluki ai a pesipelu la ke maʻu niu i loto. E felaʻaki lona faʻi. Toe mio i lau niu la pulu la mio. Toe mio. Sega. Io, mālie. Ko kina loa lenei, e igoa ai e fakafutuna la ko fakasuʻa moa. Ko kina ʻafea ai o fenua nei. Pesita. Pai ko sau fa. Io. Mālie. Mālie. Io. Pano lia kina. Ua, tiki. Io, io, mālie. Io. Vai, kāiga nei a, maʻu mui tavi la. E sa tatou ai inu i le afiafi nei gā kina tatou ai fai la, gā sulu la mo gā fakasuʻa moa. E fai. E, e, ta fai na. Tuta lia kina ka sopo ki tau hau. Mai loga gā fakasuʻa moa la. Mai loga fua koe a se fakasuʻa moa e ke. Io. Ke kesi mo lu. Mālie. I lona sufegi tatou i tai la. Ko, ko suʻa. Au. Io. Toʻo mai ko toʻo la fakaʻosi ki loto niu la. Losio. Mio i ki ai ia. Io. Silio, ko le ā lenā e fakaʻui koutou? Ko le gā kina loa lenei, ko gā taʻu fagogo talo. Ko suʻa niu tau fua faʻi, e tau fagogo, ti valu loa ki ai mo kanu fiʻi talo. Ko ui ki ai a gā kina ʻāfea o le fenua lenei o tatou la. Na maʻuli faʻi ki ai a lā tupuʻaga o tatou i Muʻa la ki nei faʻi gā taʻu kina. Na se kai latou neʻe malilie, na kai faʻi latou ki sulu, mo fakasuʻa moa, mo taʻu fagogo talo. Ti ko le faʻi loa leia o taʻu fagogo talo. Ko suʻa niu tau fua faʻi mo talo ʻatā e valu ki ai, ti kai tatou ko neʻe kai malilie ia o fenua nei. Io, siki mai talo. Taʻu fagogo, io. Talo ki le u. Au, au, tuku koe fakalogo ki tau. Saʻu koe lou lima. Tasi mo ia, a kotou na liki, ko le tasi ko. Ia li fakamali ki aluga ko meʻa. Io. Na u le, le tau mo. Na tai. Suʻi la. Lenei loa ku kaku tatou ki lona fakaofiʻaga, ku ofi loa le umi taʻu. A la fuli neʻe a tatou a la ni sapena a gā kina ki le aso. Ko lenei loa lona taʻo loa ti suku fakaloa. Nei loa lona taʻo la e fakafuafua faʻi tatou po se gā vaelua ia la fua. Ku moso ai a tioki suke ia ke tatou taupau maʻuli. Ko lona ia fakaofi. O tuku funa e ko temi ia. Na le tava te ia lia temi. Fakatupu la fua na maʻua ia i ka na ko na. Taga se tonu faʻi ki na masani la, e se toe masaki nei. Ko gā sulu loli o tāua la Apolo. Ko tā fakasuʻa moa la leia, ko lenei loa mo tā taʻu fagogo talo. Kina loa ia la tatou na fai tou ʻumu. Ko nei loa mo a tau la talo ai. Ke kina ai loa a tā gā kina. A koe a tau gā kina ke mokomoko. Kae ʻasiʻasi. Ko nei mo tā gā taʻu fagogo talo, mo tā fakasuʻa moa. Loa, Apolo. Nei loa a gā kina ʻafea o tatou la sa tāua inu i le afiafi la kau. Ko temi loa leia Apolo ku moso a le ʻumu ke ʻasiʻasi i tāua kina nei tatou na fai. O fai kāiga pē leia la koutou aga o fakatokaga mai, gā kina nei e tolu. Ko le fakasuʻa moa, ko le tau fagogo talo, ko sulu. Kina nei kāiga, tasitasiga ʻoki lona fakasoko i lenei temi, ke maʻuli ki ai a le kakai o Futuna, o aga pē maga. Ka ko kina kano malie nei, o aga faʻi pē lenei la koutou aga fakatokaga mai ki lona kai atu e māua mo lenei tupuʻaga Vesilia. Ti ko ia, kapau e faiga malie i le sosolo atu lenei, ti koutou aga toe ʻasiʻasi nei kina la, kae tonu koutou fakaku mai ki Vaisei nei, ke toe fakailoilo atu e Vesilia ti mo kakai o le fakolo lenei o Sātula ti mo Sealeu, a le fakasoko o kina nei e tolu. Ko au, e i ai oku mātuʻa o faʻifaʻi pē tagata fulifuli o Futuna nei mo ʻUvea, e tupu tatou mei le tamana mo le tinana. Ko oku mātuʻa ko Soni Malia mo Tuʻale. Ti ko le fānauga a matou la na matou tino 10. Na tupu au i le 1944 la, i le aso 15 o Sanualio, i 44 la. Ko le temi lenā, e matala faʻi kia tatou fuli ku matutua o kakai o Futuna mo ʻUvea. Ko le temi lenā na tupu ake ai tatou la, leʻeki ai ni neʻa kai fakapapālagi kua ulu mai ki Futuna nei. Na tupu ake tatou i nei feituʻu e kau aga o fakamatala atu i le 44, i le 1944 la. Ku i ai falekoloa i Futuna nei mo ʻUvea. Ka leʻeki ai se aga le kakai o Futuna nei mo ʻUvea la o fakaʻaoga. Ta ko lona anoʻaga leʻeki ai ni paʻaga ke uta mo le totogi o koloa ku ʻaumai mei papālagi ki Futuna nei mo ʻUvea. Ko le temi aia koi maʻuli faʻi ʻUvea mo Futuna nei ki ona koloa ala na vae mai e le Atua la. Ko le tagata ke faisaga, ti ko lona ʻavaga ke fai feua. Ke maʻuli ai a lāua tau mātuʻa, ti maʻuli ki ai mo le lā fānau. O fai mai o kau lasi mai, ti kau ulu faʻi o gaʻoi fenaʻaki mo loku tamana mo loku tinana. Gaʻoi kele, ti fai feua. Koga foki lenei e kāiga o Futuna, fakamatala atu e au ki le fai feua. E i ai le feua o Futuna nei ko le fagota. Na kau ano mulimuli saʻele i loku tinana la i nā feua la. Ti ko le tuʻakau, e i ai a faʻasiga feua aia na fai e tatou i leia temi. Ko le feua lasi na fai i Futuna nei, kakai o ʻUvea mo Futuna, ko le ʻaukavaga. O maʻua mei ai a ika, ko lona igoa e matou i Futuna nei i leia temi la ko le ika sāsā. Ko gā ika liliki fua ia. E pale mai tatou mei le au kavaga la o ʻaumai ki ʻuta nei, ko lona fakamoso la loa. Ko le fakamoso neʻa i lenā le temi la, ko le afi faʻi e tafu, afi fagogo e tafu e tatou, ti aga tatou o tunu ki ai mo ika la. Ko le pati leia na fakapaku la leʻi kei se fakapaku i lenā le temi la. Ko lona fakamaʻoki leia i laku masau atu la, leʻi kei se ʻaumai ni fakapaku e le kau papalagi la Futuna nei i lenā le temi la. Ti na leʻe ni fakapaku na faʻu e tou tupuʻaga i le temi pagani la, mo fakapaku o ni tou neʻakai. Ko le neʻakai na fai i lenā le temi la e otou tupuna mo otou matuʻa, ko le afi fagogo e tafu, o tunu kapekape ai otou ika. Ti ko ʻiki ika e ʻaoga le tunu kapekape, tunu kapekape. Ti ko ʻiki ika la e toe liliki ake la, e faki mai lau futu o kofu ki ai o tunu kofu. Ko lona igoa fakafutuna i Futuna nei, ko le kofu ika. E tunu e tatou o moso i lenā le afi la, ti kai e tatou. Ti ko le koga leia ki le gā magiti la, ko le afi e tasi e mafai ai lona fakamoso o le gā magiti, ko le ʻumu. Ko le ʻumu e fai. Ka ki le pati leia ke fakamatala atu au na Kaisaka, e loi lenā le kupu la, mokā na pau e kau aga fakamatala atu e kāiga o Futuna mo ʻUvea na Kaisaka, na kau aga o fai le saka i lenā le temi. Ta ko lenei lona fakamaʻoki leʻi kei ni fai ʻumu. Fai ʻumu la e nau ʻaumai fua ia i nei feituʻu faʻi ku ʻau ai koloa malilie anei o ʻaumai fai ʻumu. Po ko le kau valu la, mo le kau iva mai la. Ti o ana tatou totogi mai fai ʻumu, ti o kamakamata mafuli ai la tatou faʻasiga fai neʻakai a Futuna nei mo ʻUvea. Mei le ʻumu la, ti ʻau o fai mo le saka ta ku maʻua fai ʻumu. Ko kinakinau mo pakia la e nofo mo lenei taʻu tagata ku fai ia gaʻoi a matou la. Ko ʻiki faʻi ia faʻasiga kinakinau. Ko kinakinau maʻamaʻa. Ta kua ano le motokā ʻaumai a kilikili, ʻaumai tuku mai faʻi ki le gā neʻa leʻi kei toko e le pena la mo one. Ti kua toso ake a le vai la e ku ia le kausu, fakapiki ki le tane o ʻavake fua ki le gā neʻa faʻi leia e tuʻu ai le masini. Kua leʻese ko ia ano se tagata o tau vai, ʻese ko ia ano se tagata po se fafine o tā kilikili, ʻese ko ia ano se tagata po se fafine o ali one. Ko nā koga e fia fakamatala atu au i le anoʻaga o le maʻuli. Ka ke logo ai foki le motou pakia i nei gaʻoi kau aga fakamatala atu i leia le motou nofo fakakolo la. Ka ki le fia neʻaneʻa mo le segisegi o tagata tau faʻi mo fafine, ko le gaʻoi ke fai o iku. O kaku mai ki le temi na fakatapu ai lenā fale a lenei o matou la. Fai ai a le katoaga a matou, o faifai pe lenei le fai katoaga i lenei le temi la. Nā temi na fai ai a nā gaʻoi, na pakia kese ake a nā gaʻoi ka na leʻese mafai ke toe solomuli se tagata pe mavae se tagata i le maʻuli fakafakolo la o fakatafa, o fai pe lenei le temi la. Ko le temi lenei o faifai e tatau faʻi ai i Futuna nei katoa, masalo au i ʻAlo o kaku mai ki Sigave nei, i nei kapela fakatuʻu i lenei le temi la. Ka i ai faʻi se tasi i le fakakolo la ku kakae ai, po ke feʻaki saʻa faʻasiga fakakaukau. Ti mavae faʻi a agaaga no ʻoki se toe kau ai se faʻasiga neʻa e tasi. Ko ʻiki ai a koga o maʻuli fakafenua a tatou la. Mavae kese tatou mo leia le Futuna maʻoki o tatou la. Talu teitei aga la taʻu tupu lenei o fakaʻaoga o latou loto faifai talisa. Ka ku kinakinau faʻi latou pe ku ita latou ki le ʻaliki pe ko le ā se faʻasiga neʻa no fai. Ti mavae ai agaaga no ʻoki se toe kau ai i lenā gaʻoi pakia e fai la. Fetolo le fakakolo la i te ia kae agaaga no faʻi ai oʻona. Ka ki leia temi na fai ai a nei gaʻoi e fia aga au fakamatala atu ki koutou la. Ko gā ia faigataʻa ʻoki la au mavae mei ai. Talia ai lou tuʻa e tuku muʻa e le ʻaliki la. Ti kapau e tio le fakakolo la ia leʻese aga koe fakaʻaoga tuʻa leia na tuku atu ki te koe la. Ti tamate a koe e ʻiki tagata faʻi o leia lou fakakolo la. Ko nā tuʻa la na aga o puipui tou agaʻi fenua la. Ke makeke, mo maʻoki lona tataki mai leia a leia tou agaʻi fenua mei tou kau ʻaliki la. Ko gā ka e tupu ai laku fia aga fakamatala ta ko le temi leia na kamata mai tatou mei ai tou felogoi. Ko le temi ia e ʻiloʻi e fakatatau e tatou anei ku matutuʻa o Futuna nei mo ʻUvea. A le maʻuli faigataʻa leia o le loto fale e ʻapi a le fanauga a le tau matuʻa. Ta koga fulifuli o ki le lā fanau la e faigataʻa. Ko le koga ki le lā aga fakalava, ko se koga fakaʻaloʻalofa e mo faigataʻa. Ti kapau foki e ʻapi le lā fanau ko ni taʻine liki, ko ni fafine, fanau fafine, toe kese ake lenā fakaʻaloʻalofa. Ko gā nā i kāiga e fakaʻaloʻalofa, ta ko neʻa fulifuli e fakalogo faʻi ki le tagata leia e maʻuli la. Kae i ai le tasi a koga e tonu ke kaku ki ai a lau fakakaukau, ko koe la ko le tagata lotu. e tonu ke lasi lau faikole ki le Atua, ti ke aga o kole ki le Atua a koloa la o le Atua la, ke tokoi mai lona makeke faka-Atua la, koga leia kua aga ia o soli mai ki koulua tau matuʻa ko le fānau la. Ta ko le fānau la, e se ko le fānau ga koulua. Ko koloa ia o koulua na soli mai e le Atua la. Ti e tonu ke toe maliu lau fakakaukau la. Ko koloa na soli atu ki te koe, kae tonu ke soli mai e le Atua la mo ni ona neʻa ke maʻuli ki ai. I faʻasiga neʻa fulifuli. I lona fakalava, i lona fāgai. Mo lotou akoʻi ke lotou popoto. Na se fefeʻaki se mākinakinau. Tae ko le mamaʻuli la na mamaʻuli faikole tau matuʻa ai. E logo ai faʻi ko i maliliki. Ka kua faʻi la kua aga fakamatala atu leia le temi na tupu ake ai tatou la. Ko le tui leia na naʻa ai Futuna nei mo ʻUvea i lenā taʻu tupu i otou tupuna la. Na kese ai lo latou fānaki ki le Atua la. Ko le Atua la faʻi leia e tupu mei ai neʻa fulifuli. Ma fānaki ʻatā ki le Atua. I neʻa ke soli mai e ia ke lotou fāgai ki ai, o neʻa ke soli mai e ia ke lotou fakalava ki ai. O tio ai faʻi maʻu ki lona faʻasiga fakafaigofie e le Atua a le maʻua o neʻa ke lotou maʻuli ki ai. Gā magiti i le kele i ʻuta nei, toe mafi foki mo loku ʻavaga i le fai feua i le tuʻakau, toe aga faʻi le ʻAliki o soli ki loku ʻavaga la a ika i le tuʻakau, ke ʻaumai ke maʻuli ki ai le ma fānau. O logo ai faʻi le fakaʻaloʻalofa o matou i le tio mai a le fenua ki leia le motou maʻuli i le motou kāiga. Na faigataʻa la, ka ki māua ia e fīmālie ʻoki faʻi māua o tupu ko le ma maʻuli faikole la. E fakamatala atu au la ki le ʻuiga leia o le Atua mo tatou anei ko le tagata mo le fafine e maʻuli i lalo nei la. Tatou ulu fuli la na fakatupu e le Atua la. Kae fakalogo faʻi le Atua la ai ki tatou. Ka kole fakalasi faʻi tatou ni koloa, ti aga faʻi le Atua la e soli fakalasi mai koloa e loto tatou ki ai. Koloa ki le maʻuli fakatino, koloa ki le maʻuli ke lava ai e tou fānau, mo ni ki atu faʻasiga koloa. Ke fai ki ai ni iki faʻasiga neʻa lenei tou maʻuli la, fakakoloa ai faʻi tatou e le Atua. Ko le koga leia e kau fia māsau ki ai o ʻuiga faʻi mo lenei le koga fakaʻaliki e fai e tatou i gā neʻa ʻapiʻapi mo ka tou kai ʻumu kae nofo ai a se tama ʻaliki. Ko le gā magiti leia e tou aga o siki maʻana la. I leia le temi la, na tio au ko le vaega o le tama ʻaliki i le gā neʻa fulifuli i Futuna nei katoa, ko le fāʻulu o le puaka la. Ta ko le manu lenei ko le puaka la, ko le manu e fakaʻalikisia i leia le maʻuli o tatou i Futuna nei la i gā neʻa fulifuli. E soko faʻi se neʻa i se gā neʻa i Futuna nei, ti ko le puaka ke taʻo e tatou, ti ko le ʻumu lenā e logologona lona fakamatala e tatou, ko le ʻumu o matou i leia la taʻo le motou puaka. Kapau foki e fai sū e tatou se mau ika i ai, ka se logologona ia o fai pe lenei laku māsau atu ki le puaka na taʻo la. Ti ko lenā loa neʻa e tio au ki ai i leia temi. Ko le ʻumu lenā e fai e tatou i lenā gā neʻa e nofo ai le tama ʻaliki la. Gā neʻa fulifuli i leia temi la. E siki faʻi le fāʻulu ma le ʻaliki. Faifai mai e lenei loku maʻuli la e se ʻilo ia o pe na fefeʻaki lona fakaanoano mai i le tau tupu mai o le temi mo le tupu ake o le taʻu tupu. Ku tio loa e au i lenei temi ku matuʻa ai au la. Ku se koi kai loa e le kau ʻaliki la ia ki lo latou ʻinati ʻaliki. Ku kai e latou ki le vaʻe o le puaka la. Ku siki le vaʻe la ia maʻana. Ti se maʻua foki au soʻona fakamatala ke fefeʻaki, kae fia aga faʻi au māsauʻi atu a neʻa e tio au ki ai i le maʻuli leia o Futuna i leia le temi la, mo lenei le temi e kua kaku tatou ki ai. Ko le temi lenei kāiga o Futuna e mamata i le televisio la. Ko lenei kua lasi a māsau a tatou la, ti kau loto muʻa ke suasua atu au se gā lau mo matou i Vaisei nei ke logo koutou ki ai. Ia foki gā fakamatala ia o lenei le fakolo ʻoku la i le koga leia ki sua lau la. Afiafi o le aso Tokonaki katoa Vaisei fakatasi. Kua tae le fana i salisali ti kua fai le oi vese ai. Kua tali mai loa faʻi kai fakaʻui se feua ke fai. Afiafi o le aso Tokonaki katoa Vaisei fakatasi. Tae le fana i salisali kua fai loa le vese ai. Tali mai loa faʻi kai fakaʻui se Fakalogo. Au-tu mo te foeua. Auaua te vaka ki muʻa. Ati atu la ku Patea. Ka polave ki Setega. Ati atu la ku Patea. Ka polave ki Setega. Au-tu mo te foeua. Auaua te vaka ki muʻa. Ati atu la ku Patea. Ka polave ki Setega. Ati. Mako! I ka malolo i le potu o Tongakatu. E Savaiʻi ka malolo i le potu o Tongakatu. Auē i a fefe ka taku puke ka momi. Auē i a fefe ka taku puke ka momi. E Savaiʻi ka malolo i le potu o Tongakatu. E Savaiʻi ka malolo i le potu o Tongakatu. Auē i a fefe ka taku puke ka momi. Auē i a fefe ka taku puke ka momi. E Savaiʻi ka malolo i le potu o Tongakatu. E Savaiʻi ka malolo i le potu o Tongakatu. Auē i a fefe ka taku puke ka momi. Auē i a fefe ka taku puke ka momi. Laku paki kilo ia. Haleluia. Tumako. Fitifiti mo loaloa. Loa, tau mai e koakoa. Fitifiti mo loaloa. Tau mai e koakoa. Ko le niu ka fanake. Ko le fatu nasenase. Ko le niu ka fanake. Ko le fatu nasenase. Fitifiti mo loaloa. Tau mai e koakoa. Fitifiti mo loaloa. Tau mai e koakoa. Ko le niu ka fanake. Ko le fatu nasenase. Ko le niu ka fanake. Ko le fatu nasenase. Tau mai e koakoa. Tau mai e koakoa. Ko le niu ka fanake. Ko le fatu nasenase. Ko le niu ka fanake. Ko le fatu nasenase. E, laku paki kilo ia. Haleluia. Tumako. Vaka e ua e tau mai, vaka e ua e tau mai, koakoa ke au mai, koakoa ke au mai. Vaka e ua e tau mai, vaka e ua e tau mai, koakoa ke au mai, koakoa ke au mai. Use vaka, seseke, use vaka, seseke, tau mai manu a feke, tau mai manu a feke. Vaka e ua e tau mai, vaka e ua e tau mai. Koakoa ke au mai, koakoa ke au mai. Vaka e ua e tau mai, vaka e ua e tau mai. Koakoa ke au mai, koakoa ke au mai. Use vaka, use vaka, tau mai manu a feke, tau mai manu a feke. Vaka e ua e tau mai, vaka e ua e tau mai. Koakoa ke au mai, koakoa ke au mai. Vaka e ua e tau mai, vaka e ua e tau mai. Koakoa ke au mai, koakoa ke au mai. Use vaka, use vaka, tau mai manu a feke, tau mai manu a feke. Vaka e ua e tau mai, vaka e ua e tau mai. Koakoa ke au mai, koakoa ke au mai. Vaka e ua e tau mai, vaka e ua e tau mai. Koakoa ke au mai, koakoa ke au mai. Use vaka, use vaka, tau mai manu a feke, tau mai manu a feke. Vaka e ua e tau mai, vaka e ua e tau mai. Koakoa ke au mai, koakoa ke au mai. Vaka e ua e tau mai, vaka e ua e tau mai. Koakoa ke au mai, koakoa ke au mai. Use vaka, use vaka, tau mai manu a feke, tau mai manu a feke. Vaka e ua e tau mai, vaka e ua e tau mai. Koakoa Kāiga, e fakaoki atu loa i lenei a talatuku o le fakolo lenei o Vaisei. Fakamālō lasi kia Satula ti mo Sealeu. Felaki ai ki le kakai kātoa o le kolo nei, ki le anoaga o le fakafaigofie mai o le gaoi, kae ku kau alofa atu, koi tou toe fakatasi mai ki se tasi talatuku o se tasi atu fakolo o Futuna nei.